Therefore, whosoever heareth these sayings of mine, and doeth them, I liken him unto a wise man which built his house upon a rock. Kiswahili nasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyechenga nyumba yake juu ya mwamba. Mahubiri yatafunuliwa na mhubiri wetu siku ya leo. Asante. Tusimame kwa nyimbo zetu 104 Kikisii, 72 Kiswahili. Tusimame zote. Tutajenga juu ya mwamba. Tuanze. Tutajenga juu ya mwamba wa Yesu, mwamba wa kale. Tutavumilia kishindo, tufani ivumapo. Tutajenga juu ya mwamba mkuu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Wengine hujenga katika mchanga wa ulimwengu, wengine katika mawimbi ya anasa za dhambi. Tutajenga juu ya mwamba mkuu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Jenga nawe juu ya mwamba, msingi pekee wa kweli. Tumaini lake litadumu, tumaini la wokovu. Tutajenga juu ya mwamba mkuu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Tunaomba. Tuishie milele Mungu wetu wa mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Unatupenda kiasi ya kumtoa Mwanawe wa kipekee Yesu Kristo akafa kwa sababu ya dhambi zetu Bwana wetu. Tumekuja hapa sisi wote kwa sababu Mungu wetu tunakuhitaji. Sisi ni wanyonge wadhaifu, lakini tukiwa chini ya mbawa zako Bwana wetu, wewe utatubeba juu na tutupe uwezo mkuu kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, ili Bwana wetu tuweze kupendeza kwako. Bwana wetu, kwa miili yetu hii ya kibinadamu hatuwezi kukupendeza wewe. Hata ikiwa tufanye juhudi ya namna gani, Yesu wetu hatuwezi kukupendeza wewe. Ndio maana tumeomba ya kwamba tutupu hii miili ya kibinadamu ili utufike na miili mizuri ya kusikia neno lako Mungu wetu, ili tufinyangwe sawa sawa mapenzi yako Mungu wetu. Bwana, hakika kuna mvua njema yanya yatunyesea sisi wote. Tunaomba ya kwamba Mungu wetu utukubalie machoni pako, ili hiyo matone tone ya mvua ya masika itunyesee wote, kwa sababu hiyo ni mvua nzuri ambao inanyea wote ambao kuna imani kwako Mungu wetu. Ndiposa tumekuja enzi hii Bwana wetu uweze kutunyea mvua ya masika, ili mioyo yetu Mungu wetu ipate kufinyangwa kusikia neno lako Mungu wetu. Asante kwa sababu ulimsaidia ndugu yetu Musa Mneja kutoka Tanzania Bwana wetu, ili acha kutumegea mkate wa mbinguni Mungu wetu. Tuomba ya kwamba Mungu tusaidie kupitia kwake yeye Mungu wetu kiumbe kidhaifu, tukuone wewe Mungu mwenye uwezo mkubwa. Bwana wetu, tumekuja kwako tukiomba ya kwamba tusamehe dhambi zetu, kwa sababu sisi tunanuka kwako Mungu wetu, tuna dhambi nyingi, hatustahiki mbele zako, lakini tukiguswa na wewe Mungu wetu, mguso wako ni wa ajabu, utatufanya Mungu wetu tuwe wa faida kubwa mbele zako Mungu wetu. Kwa uwezo wetu hatuwezi hayo Bwana wetu, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu itatufanya tuwe watu mashuhuri kwako na watu wa kupendeza Mungu wetu. Bwana, kuna wenzetu ambao hawasikii vizuri, wanasikia miili yao vibaya. Kila mmoja tunamwombea mguse na Roho wako, ili Mungu wetu aone uwepo wako kwake. Yesu wetu wa mbinguni, kuna wenzetu nyumbani wanaumia, kuna wenzetu mahospitalini wanaumia, Mungu wetu, kama Miriam Ongaki Bwana wetu ambaye alifanyiwa upasuaji kwa moyo wake. Huyu mama tunamwombea Mungu wetu, hakuna kinachowezekana mbele zako. Kwa hivyo utamkabidhi huyo mama kwa mikono yako yenye uwezo mkubwa, uweze kumtengeneza, uweze kumfinyanga kadri na mapenzi yako Mungu wetu. Yesu wetu wa mbinguni, sikia kilio chetu. Ukisikia Bwana wetu, ili utufanye sisi viumbe wadhaifu tufae kwako Mungu wetu. Hili neno ambalo tunalisikia kutoka kwa mtumishi wako lituingie, lifanye makazi ndani ya mioyo yetu Mungu wetu, ili makeuzi yafanyike makubwa, ili tuwe tayari kwa kurudi kwako mara ya pili Bwana wetu. Tuko na mengi ambayo tungekuambia Mungu wetu, na yajua yote. Bwana wetu, nyoosha mkono kwa uwezo, uweze kutujibu mashaka yote, ili jina lako liabudiwe kwa mioyo yetu Mungu wetu. Tuomba haya tukiamini utatenda, ni katika jina uwezo, ni katika jina la uwezo mkubwa Mungu wetu, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Inaonekana kuna bado watu wanatembea tembea, sijui ni viti. Tafadhali tutulie, just settle down. Tunaambiwa tukija miguuni pa Mungu tusiche mikono mitubu. At the same time, God loves cheerful givers. So I'm requesting all the deaconesses, deacons and deaconesses, kwa sababu tu wengi deacons and deaconesses, tafadhali mtakuja hapa, mtasonga mbele hivi na vitas, at least get something from the treasury. The deacons and deaconesses, tafadhali, all of us ni wengi, tunajua tu wengi wako kweli hao deacons and deaconesses, ama walipaki nyumbani? Siwaoni. Morara kenda aria ngoretera abadikonesi aba mino bana abadikoni teta ngibitasi bigocha tochi bosi ato batenda na kimogwaza tutakuja hapa mbele ndio tuambie kile tuna tuta correct this gathering. So na wewe whether you are tithe and offering tayari. Tithe and offerings, I'm sure tuko na bahashas. Wewe weka tayari kama iko ndani ya bahasha, you have indicated properly. And we are assuring you kama ni tithe itaenda huko, alafu we will give the elders watachukua pesa sawa for hiyo mwili watachukua weka pamoja. So mko wangapi? Mramba ni ngomba rabu mbatuna kwa kwanza. Alifiri haiko kuja kwa watoto hapa. Firi utakuja hapa kwa watoto hivi tafadhali. Aba na iko na hiyo kwa hiyo jambo hivi. Mnari kauko hiyo saidi hiyo. Msianze, tutaomba nao ndio mwanze. Alafu huyu oh, haiko hapo. Papatia haiko nini? Haiko wewe utaenda huko kipande kile. Haiko hiyo ndio ndio kara kara ile nani hivi. Eh, good. Utaenda sehemu ile. Alafu nani? Oh, nani? Utakaa hapa katikati hapa. Alafu munari hii side nyingine hii. Hii room yako. Alafu mwenzetu wewe kuja hapa mbele. Kama front hii utakaa hapa. Wewe sasa wewe Marala, kuna mwenzetu na Nora, wewe endeni huko kwa kitanda huko. Sasa mbona wewe utatembea na Paasha yule ambaye anataka. Hebu na tuombe. Father, in Jesus name we come to you this morning. We want to thank you for the youth of life, my Father. We are going to give the tithes and offerings this morning. Not that we are very good to you, my Father, but because as your children, we bring all that we have, because you have said. Bless all those that will give, and we that not have this morning, my Father, bless him so that he can be able, or she can be able, to give next time. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. So I'm saying, start one thank people. One day asante. Township Church Choir. Township Church Choir. Oh, sorry. Keumbu Central. Keumbu Central Church Choir. Township mtaitwa wakati wenu ukifika. Keumbu Central Church Choir. Mharakishe kidogo. Tuko na washrooms. Boys and the men ni hapa nyuma, wanaume wote na vijana wao, tafadhali hapa nyuma tuko na washrooms hapa. Huko ni akina mama, akina mama nyinyi wote na wasichana wenu, tuende huko, so tuchunge vizuri. Inaonekana kuna wanaume ambao wanataka kwenda huko, tafadhali hiyo siko hapa chini, tafadhali kindly kujeni upande huu. Kiambu Central, tafadhali tusaidie wakati. Mnasemaje? Ataku tuimbe sote kwa hiyo stanza. Atakusanya ngano ghalani, atatupa mbali makapi. Tutashindaje hukumuni sikukuu ya kiyama? Keumbu Youth versus Eremo One Ministers, mkimbie kwa wimbo mmoja, kuja haraka. Tusaidie wakati tafadhali. Wangoja wa tutawakaribisha the ambassadors kindly please. Kuna kitu tunataka tufanye. Sijui kama wamemaliza kukusanya sasaka na sadaka. Have you finished? Monari. Mmemaliza? Kama wamemaliza, ninaenda kuombea saka na sadaka. Naenda kuombea saka na sadaka, tuende kwa upande mwingine. Mungu mkuu, watoto wako wakubwa kwa wadogo wamekutolea mali yaliyo yako. Sifa na shukurani shikurudizie wewe Mungu wetu. Tunapoenda kwa hatua nyingine, naomba uguze roho zetu ili tukuone katika maisha yetu. Ngawa uchumi umekuwa mkubwa, uchumi umekuwa mwingine katika maisha yetu, naomba kwamba vilivyo vyako tukuletee wewe mfalme. Ninakuita ushuke katika mikutano hii. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bono ngokwana ekegusii, buna twacha aiga abana b'Omonene, twarosia chibudget na tosangererie iga, ase eng'encho y'etransport y'omogeni oito, na ebinto ebi moroche tobegete aiga tokore gento ki eke? Tokore gento ki? Toakane, gekogera ntwaroseretie gento eke budget. Ninche inde omogeni oino, namororire omosani one ochire aa. Boigo natebetie in a short notice, iga agocha atokwanie, iga are omwesimigwa o Ichuni Ward, tagotokwania? Oyio nomosani one twasoma komo, Nyasaye akamwanchera nonya kare omoke, akaegwa obogambi. Tagotokwania? Ekero atokwanirie, abarisia bane, abadikoni bane, abadikonesi bane, intwe nintwe tore abageni rero, inche omogeni oino omonene, mbuya more? Bono nkobori bare ng'a pastor akwatotebe, yaani omonto arache agote ng'a beka chianga echi nakonyora chibesa ime, nakonyora chibesa ime. Mbuya mono pastor. Happy Sabbath. Happy day. Naki mwakendesa buna eweather iga. Riire riabeire bobe, riire eri neriang'orire, na inwe nabang'o more, kere nimokororera bobe. Ah, nagokire sana pastor. Pastor nankwanera moiso onde rituko riarenge ria Aramisi, lakini nachia konya komoiraneria mang'ana amaange, nkamotebia ng'a tiga Nyasaye abange. Moroche Nyasaye tabangeti? Tokomoiraneria ng'a mbuya mono. Mbarenge abamanyete iga iga? Kai, roche ekero nacha konyora nabo chiagocha koba ibere isato iga, tindi nambambe. Koigwa more embande, mbarenge abakoigwa embande lakini batamanyeti embande? Kai, embande eria bono mokoigwa nere eye, inche nchorire ase eward ya Ichuni, Naende ase ecounty yaito ninche inde echairperson ya implementation. Omopastor Maeta Eliakim etwasomete nere naende nabo tware korandia nere ekero narenge esukuru. Lakini bono inche ngacha nkaenda gochia okoboko gwa siasa, ere akagenderera na okoboko gwokora, lakini gose twensi nkorandi tore. Naende inche nare koriera ng'a Nyasae karang'ee ribaga ri'okoraa abana baye, mbarae ase enchera ere engiya, na ase enchera ekoreta ebako na esiko ase ekerogo ki'obonene kia Nyasae. Ah, tingogania gokwana amange Pastor, eh namorende Nyasae ng'a mbuya mono because ewiki eye ng'a Pastor are gonkwanera ne ward narenge, Narwarete korwa Jumapili, nkaenda aria agaka noo narenge admitted, Thursday ekero agonkwanera, nari nainche nkorwa nyagitari, nkamotebia ng'a tiga Nyasae abange. Nainche naki nachera nateba ng'a Nyasae gaki kandusirie aria nainche tingocha nse ase ime naende ase egeka egeke gaki. So rende nainche buna naigwa pastor ateba, moisa korusia egoti eye aa nabo moranyore esomoni eyemo ime, igo nainche nkobande omogeni, Ase egento eke motagete gokora egeke gi'okorora ng'a ngonyora more akabesa k'ogoakana etenti eria. Kabere, momaete omosike Peter Moindi? Mbora nere omochumba oino iga iga? Nere ekero narenge gocha ensinyo yaye iga iga, namokwanera ontebie ng'a mbae amaiga. Mwaitabire amaiga ayio? Nabo ateba ng'a nabo yagocha konyarekana aba, Lakini rende ase engencho ye chigasi chinyinge na ekiagera atanyara koba nainwe, lakini rende nang'a erongori yaye, no, not erongori, twanarire erongori, nang'a esadaka yaye, bono esadaka eyio nere bono rende kinde iga iga, ntokonyebeka naende esira abageni abwo ere tagende takoba omogeni oye kare in absentia. Mbuya mono Pastor, tiga Nyasae agenderere kobakonya Ase emeroberi iga mobwate okorora ng'a ngotooria more chingoro chinyinge, na nare kobara gotota naende mbate ng'a chingaki tore nechi'omoerio. Rototo oboamate bwao na Nyasae. Ekero oratumoke, onyore ng'a notumogete ase Nyasae, gose ekero etarumbeta y'omoerio ekobuga, onyore mbuya ore. Tari bo gaki? Ekero ntokomanya ng'aki kegotang'ana, na amakweri ao gose Yeso gotang'ana koirana otarakora ki? Otarakwa. Igo nigoro yao. Mbuya mono. Asante. Mbarenga bagosabera omogambi oyo amaya? Omonene amosesenie ase agotacha konya kogororoka. Daktari mwombere. We thank you, our Heavenly Father, for your graciousness into our lives. We honor you because you have said in your word that it is you who establishes kings and leaders in the society. We thank you very much for the gift of uh, Mheshimiwa Mbande, who has come here from very far. This may not be his word, but when you made a call to him, he hearkened unto it and humbled himself greatly, and he has come. We pray that, Lord, you may prosper him and his family, and all the people that he leads in Ichuni word. May you, O Lord, be the one that gives him wisdom and knowledge on how to lead your people. Thank you, Lord, for everyone here, even the honorable member of this place who, was, who has also sent his donation. May you also bless him. Though he may be far, but in spirit we know that he is here with us. Bless every one of us, Heavenly Father, that has reached out to their pockets to give something small for the cause of your gospel in this place. We pray in Jesus' name. Amen. Mbuya mono. Bono abarisia bane, narorire abarisia aria, abande aria, ninchwe gocha amo tosiire ase ogochangisa eye enke, na abadikoni bonsi baria nkobabanga ande. Bono nachakeire abarisia na abadikoni, abagaaka, Komoranche ninchwo, tiga koboa keria obwate egeke, reta, reta, come, come, Bernard inchwo, irabu ng'ai kwanda gochia? Inchwo, wero, inchwo gocha, ng'e chisani, ng'e chisani morore. Toe egento togosangereria, nte ebitabo, Mbuya mono omaye gomorisia senior pastor mbuna omorisia mbuna nara simosani nare korwa magega mabwo omorisie naende omosani one Rogers nara michira ama karibu sana omonene abaseseni bono ase eng'encho ngochaka naigoire omokutano one silingi elifu eyemo ne efamiri yane Igo bono nabaigoreire esani, Sonya where are you, bring that gift to the Lord, igo Omonene abasesenie. Omwana one ng'ai aye noro koreta egento keria ng'ai kwanda gochia. Gadi naye otakeire obaa. Bono nyuma totarachaka gosaba ande, gosaba ande, erinde twebeke tiare ase engencho y'okorua keria egeke toranyore ase engencho y'omokutano oyo iga. Igo bono tiga nsabe, Nyasae oito omuya, twagotogirie, twakobakire. Nkorwa tore ase engencho ye transport y'omogeni oito oruete Tanzania, twakane ne expenses egeke keria tora incur, Nyasae oito okune emioyo yaito, tokoruere totari konungunika. Twasabire ase erieta ria Yeso oyore omoboria. Eh, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono ase eng'encho yogocha amaga omorara gwachire, Omonene agosesenie. Mbuya mono, tiga ntang'ane kobeka esani, beka aiga. Ase engencho ye chinsa, aba nabwo efamiri yane, mbuya mono. Sonya unasemaje? Happy Sabbath. Happy Sabbath. Bwana awabariki. Abanchwa b'Omonene ase Esabato eye bwakire buya? Mbuya mono. Igo nachakire komoranche beka riira riasareke. Maiga mbuya mono a thousand. Mbuya mono, ntori gotangasa aye beka. Mbuya mono, mbuya mono, beka. Twapanda Mbuya mono, omonene mapema abaseseni. Mbuya mono, na mbuya mono, mchana mbuya mono, mbuya mono. kutwa mbegu za fadhili hata jioni. Number 55. Ngojea Mbuya mono, mbuya mono sasa abarisia, siku mbuya mono za abadikoni, mbuya mono. kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, Mbuya mono, wenye mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Mbuya mono. Bono abatenakani Twapanda b'ekanisa, abadikonesi, mwangani bobe na embera kwenye emiya basoka b'omonene, kivuli, chikwaya memba, tusishindwe ninchwo, na tobwere omonene, omoyega oyo bwaere buya. Ninchwo, ninchwo. punde itakwisha, kazi yetu hapa Moka igoro, moka igoro Maria. tutashangilia Grace, wenye moka, moka, mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, wenye mbuya mono, mbuya mono. mavuno, wenye mavuno, Ninchwo kumuranche nabasoroire ninchwo. tutashangilia Mbuya mono. wenye Mbuya mono omogaka getuka nasororire ma, mbuya mono. twapanda kwa Enta, Bwana enta, Monica lenta. mbegu kila Mbuya mono. siku, Mbuya mono baba no. tujapoona hata kuna huzuni, tuisaposhinda atatupokea, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kifuri, tusishindwe na baridi na pepo. Punde itakwisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Tiga bono omweshimiwa minto nere arwe ekiabo kiaye arune ekio omweshimiwa omwabo agetangasa taribo Nabuganga nabo nare koruta iga ntebe ng'a tiga nkwane. Ah, Nyasaye nansesenetie, naretire esadaka yane y'esiringi chilifu ibere, na omweshimiwa Peter Moindi, omweshimiwa oino iga iga, nere narue egetoro kiaye gose esadaka yaye y'esiringi elifu eyemo. Chionsi kwachumurere enga chikoba chilifu isato. Nabekire ibere esani, eyemo tayari nigo ere ase esimi ya pastor, ase eng'encho nayanyora buna narenge enchera gingocha. Mogosesenigwa mwensi gaki? Nako morarore ngosoka, ase eng'encho rende noroche buna ande. Bono nabo mokong'abera lakini rende nabo tore amo komogendererete ekanisa goika mwakora. Naende ning'irane gotari ng'ina nacha rero tinkoirana. Mogonsaba naende inche ng'irane? Nabasabere nainche amaya. Kijana akuje hapa asimamie hii nini. Ile siana. Sasa tumemaliza hiyo huduma. Bwana awabariki sana. Tutasimama juu tuombee hiyo huduma. Eh. We will pray for this service. Tusimame juu wote tafadhali. Tunaenda kuombea hiyo huduma ya sadaka maalum. Tunaenda kuomba. Baba wetu mtakatifu uliye mbinguni, umesaidia wakubwa kwa wadogo, wametoa kile walicho nacho. Huwabariki wote waliotoa, bariki mashamba yao, bariki mifugo yao, hubariki watoto wao, hata ubariki kazi ya mikono yao. Mungu, ni katika jina la Yesu nimeomba. Ile kwaya zingine ilikuwa imbe tafadhali, mtaimba wakati tunaita wito. Kwa hivyo hold on. Kwa hivyo nataka nimkaribishe mgeni wetu hatuhubirie. Mgeni wetu ni rafiki yangu, tena ni baba yangu. Wakati nikiwa Tanzania ali yeye na familia yake walinisaidia sana. So I'm a bat and a pastor of the family of Pastor Musa Mneja. Pastor Musa Mneja yeye ni yeye ni mkufunzi katika chuo kikuu cha Arusha kule Tanzania. Chuo hiki ni cha Waadventista wa Sabato. Haleluya. Yeye ni dean faculty wa theology na yeye amehitimu kutoka kule UNISA South Africa, akaja kuwa mkufunzi ama mwalimu wa wanatheolojia kule chuoni. Kwa hivyo ni mgeni amesafiri, na kesho atakuwa nasi na atarudi kesho jioni. Ni wangapi wanamkaribisha mgeni wetu? Mungu awabariki. Oh my God. Mbuya more bana ba Nyasaye. Inakibwakire. Asanteni sana jamani. Asanteni sana jamani. Biamono, biamono mwensi. Napenda kuwasalimia tena katika jina kuu takatifu la Mungu Baba. Nindigetie bakwane naende ase rieta rinene ria Nyasaye Tata. Bwana, sijasikia. Nawasalimu katika jina la Mungu Baba. Nabakwaniria ase rieta ria Nyasaye Tata mbiamore. Nawasalimu tena sana katika jina la Yesu Kristo. Nabakwanirie mono mono ase rieta ria Yesu Kristo mbiamore. Nawasalimu tena sana sana katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Nabakwanirie mono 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 ase rieta ria Nyasaye Tata ase rieta ria Yesu Kristo na ase rieta ria Omoika Omochenu mbiamore. Ninamshukuru sana Mungu katika siku ya leo. Nigo nkomwakera Nyasae ng'a mbuya mono ase engencho ye rituko ria rero. Watu wa maeneo haya Abanto tomenyete ase chingongo echi ni wakarimu sana. Igo tore abanto abaya ase okwarigania. Mpate kubarikiwa sana. Nyasae abasesenie mono. Uh, uh, kuna wakati fulani safiri nienda nchi inaitwa Marekani. Engaki nere nachiete aria ase ense ya America. Nikagundua kwa nini watu wale wataendelea kubakiwa wamebarikiwa mpaka Yesu atakapokuja. Nkanyora ninki kegerete abanto baria basesenirie goika ekero Yeso akoirania oboruoti. Yaani Sabato mchana tulikuwa tunabaki wote tunakula, na sisi ambao tulikuwa maskini maskini, unahakikisha unachukua mikate utakula wiki nzima mpaka Sabato inayofuata. Ase rituko ri'Esabato nigo bare koreta endagera, twaria, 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 na eri yare gotigara, intwe baria abataka twasangereria twabogoria, twachia na koria. Ninaamini tutazidi kuwa na tabia ya ukarimu. Mlichokifanya nimenyenyekezwa sana. Naigenire ng'a ntogenderere koba nembwa eyio y'okoba nomoyo bw'okore bw'okwarigania ase enchera enga buna eyio. Bwana Yesu asifiwe. Yeso abakwe. Nataka kuambia tutulie miguuni pa Bwana. Haleluya! Igo nigo tikobatebia ng'a tiga totoerere buna totoererete iga ase amagoro y'Omonene. Acha presha za kuwahi kwenda nyumbani. Ntobasa gotoka tobwate ogosungwa ng'a tiga toirane gochia aria inka ase twarwa. Ungana na Daudi aliyesema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Tiga tobwatane amo na Daudi ase ogosaba koria ng'a nigo nagogete mono ekero bantebetie ng'a tiga togende ase enyomba y'Omonene. Nami sina tabia ya kuwakawiza watu wa Mungu. Kwa hiyo ninachowaambia tu, uh, stay relaxed, the Lord is about to do his strange business of blessing you. Timbwati embwa y'okorandia okorandia ogotambe erinde nabuche abanto ba Nyasae, korende nigo nkobatebia ng'a tiga totoerere, erinde ng'ang'e tore konyora ogosesenigwa kw'Omonene. Nataka kutambua familia ya, ya, ya Mr. Gad na Teresa wamekuwa wakarimu sana kwangu. Eamate nere iga iga eyabeire ey'okoarigania okonene gocha ase omorandi oito. Yaani, yaani kama tungechukua mfano wa kibiblia, yaani mimi nimekuwa kama Benjamin yule mtoto wa mwisho, yaani nadekezwa kwa ukarimu, sijawahi ona kitu kama hiki. Igo nairire koba buna Benjamin, oria orenge omokogoti, ase enchera nabeire inkwariganigwa, nakorire buna oria omokogoti ase ogwanchwa ase eamate eye. Wangapi wanaotamkia baraka wa familia hiyo? Mbarenge abagoakera eamate eyio ng'a mbuya mono. Mzee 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 Gadi, hebu njoo na, na mke wako chapu hapa tufanye kitu cha pekee. Gadi neamate yao inchuo ngogocha bwango bwango. Ah. Haleluya to this couple. Amen. Njoni msimame hapa mbele. Kiwango wango motenene bosio aiga. Nyie mmeyafanya kwa siri, lakini nyie nawatamka hadharani, Mungu wangu apate kuwabariki sana. Mwabere mokoyakora ase obobisi, lakini inche bono nigo nkoyakwana aiga amaiso marore, Nyasae abasesenie. Mkutano mzima naomba mnyooshe mikono kutuelekea. Kera oyomo obogorie okoboko kwao gocha bosio aiga ase tore. Mikono ya kuwatamkia baraka watu hawa. Ayio namaboko mwaimokirie y'okobasesenia abaiga batenenigwe aiga motwe. And now I'm praying, don't put your hand down. Naomba ombi fupi tu. Bono iga nkosaba ande ogosaba okweng'e, amaboko aino timobase koyabeka inse. Mwenyezi Mungu, hawa wameyafanya mambo ya ukarimu kwangu nyumbani. Omonene Tata Nyasae, abaiga bang'ariganirie ase enchera ya bene aria ase enka yabo. Nami nawatamka hadharani sadaka ya Kornelio. Na inche nabaretire maiso marore ase obosio bw'omoganda, kingosaba ng'a keria bakorire giancherwe aaria igoro. Uwabariki watoto wao wapate kuwa na uzao mpaka wakaone vitukuu kutoka kwa watoto wao. Nasabire ng'a osesenie eamate yao, abana babo banyore abachokoro goika abachokororia, naende baseseniwe. Wapatie kazi watoto wao. Obae emeremo abana babo. Hatimaye Mungu wangu, zawadi kubwa kuliko zote naomba wapatie, wapatie ujazo wa baraka ya Roho Mtakatifu, mvua ya masika. Omonene nasabire ng'a goetania bionsi obaichorie ase chinguru chi'Omoika Omochenu, eki kere ekeegwa ki'abeene mono. Na kila aliyenyoosha mkono kwa sababu hana wivu, baraka hizo zimpate mara sabini. Na onde bwensi oyoimokererie okoboko kwaye ase ogosesenia abaiga, nere ogosesenigwa okwo komonyore goika ara emerongo etano na ebere. Katika jina la Yesu, amen. Twasabire ase erieta ria Yeso Kristo Omobooria oito. Amen. Blessings. Blessings. You need a hug. Yesu akufute machozi. Blessings. Mwaweza kwenda. Pastor Maeta, I need to call you here. Pastor Maeta naye twakorangerigwe oche bosia. Dr. Clifford join us and Pastor Oncheko also join us here. Pastor Clifford mo Pastor Oncheku na inu nchu bosia iga. We're do a special service here. Ochiande gokora. Mama Maeta, please come. Ochiande gokora huduma ya bene. Mwaka jana katika mkutano wa Karatu Net event, Omwaka orioeta ekero barenge abwo Karatu, kwenye ile sabato ya ufunguzi, mkutano ule mkubwa wa satellite, ekero babwate omosangererekano omonene igoro ye chisatellite, nilipata fursa ya kuzungumza kwenye lesson pale kwenye ile satellite meeting. Nanyorete ribaga ngakwana ase chilesson ase omosangererekano oyio bwa satellite. Na kitu kifupi nilichozungumza, tulikuwa tunazungumza habari ya Yakobo alivyombariki Farao. Na nigo tware gokwana igoro ya Yakobo buna amosesenetie Farao. Yakobo akaletwa na Yusufu mbele ya Farao. Yakobo nigo aretetwe na Yusufu ase obosio bwa Farao. Na Yakobo alivyoletwa mbele ya Farao, Farao mnyenyekevu, Farao aliyemjua Mungu. Bono ase eng'encho Farao namomaete Nyasae. Sio Farao yule mshenzi aliyekataa kusikia sauti ya Mungu. Huyu alikuwa ni Farao tofauti, kiongozi. Oyu Farao orenge omorai omoao tai Farao oria omobe. Farao akamuuliza, Farao akamoboria, wewe ni nani? Aye ning'o? Sasa mimi tu ni Yakobo. Agateba inche Yakobo. Nimeishi miaka ya shida. Namenyire ase emiaka y'emechando. Lakini Yakobo akambariki Farao. Korende Yakobo akarua ogosesenigwa gochia ase Farao. Yaani yeye asiye na majeshi anabariki aliye na majeshi. Oyotabwati abasigari akarua ogosesenigwa gochia ase oria orendire nabasigari. Asiye na utajiri anabariki aliye tajiri. Oria otabwati obotenenku agasesenia oria Aliye na ore magari ya omotenenku. farasi, magari ya vita anabarikiwa na asiye na hivyo. Oyo ore omogambi obwate paka chigari chie chisegi akaba ogoseniwa noria otabwati okobua okwo. Na alivyombariki Farao, ina maana alikuwa anamheshimisha katika nchi yote. Eyio gemine ting'ani garue amoete amasikani ase ense engima. Nami nataka nikuheshimishe mbele ya mkutano huu adhimu mtakatifu. Na inche nigo ntagete nkoa amasikani amanene ase omosangererekano oyo igo omonene. Mimi nisiye mchungaji wa mtaa na kubariki leo hii. Nche ntari omorandia bw'ekenyoreke na koire ogosemigwa gwekeranete. Na kunenea maneno matakatifu ndani ya mkutano huu mtakatifu. Nigo ngokwana amang'ana akorete ogosemigwa ase obosio bw'omosangererekano Sina oyo. watu wengi, lakini mkutano huu ninakubariki hadharani. Timbwati abanto abange, lakini bosio bw'omoganda oyo iga nagosesenire barigereretie. Naomba mpate kupiga magoti. Nasabire mubeke amarwa ino ense. And wazee wote wa kanisa mlioko hapa tuje tufanye seko. Abalisi bonsi pe muraiga ase omosangerekano nchwango bwango bwango erinde. John, tufanye huduma takatifu hapa. Nchwango erinde tosoa ase obokoreri oboiga. Aba bango. Wachungaji wangu njoo, tutakuwa tumemwekea mikono katika huduma hii. Mtakatifu. Wazee wa kanisa tufanye sako, Barisia bonchokana na iga. Sisi tuko katikati. Abandu batigare bare Shikane gatigati. mikono wazee wa kanisa kwenye hiyo seko. Nyie mtamshika kwenye mabega, mimi nitamshika kichwani. Extend the cycle a little bit. Thank you. Bwana wa mbinguni, Tata Nyasaye ore igoro. Mungu wa Yakobo, Nyasaye o Yakobo, sisi hapa nasi ni warithi wa baraka za Yakobo. Naintwe nababiare abutokonyora osenugwoku kwa Yakobo. Katika mkutano huu makini, ase obosio bw'omosangererekano oyo iga omonene, mkutano huu wa hadharani, obosangererekano okoiga maiso marore, ambapo Mungu tunakuabudu katika roho na katika kweli, ase Nyasaye tokogosasima ase omoika ase ekeene, tunaomba ushushe baraka zisizo za kawaida kwa mchungaji Maeta. Twasabire ng'a Nyasaye oigorerere ebisio bitari ebyakera rituko gocha ase omorandi Maeta. Mtaa huu ukawe ukasend waves across Kenya, waves za revival and the reformation. Erinde korwaiga okorandia okonene kobe gocha Kenya engima ng'a okoboka kemoika no okoro bonchereria gwachakire. Ukawe ni mtaa wa watu ambao wamereconcile. Aiga ebe nekenyoro kia banto baigwananire. Ukawe ni mtaa ambao watu, kila mtu anakuwa na Biblia hard copy na kuisoma. Obe nase kero omonto abwate Biblia yaye naende akoyesoma. Ukawe ni mtaa ambapo kila mshiriki anajikumbusha viapo vya ubatizo kila siku. Ebase abakristo bakona kweinyoria chira chiri bariete kero bare kubatiswa kila rituko. Ukawe ni mtaa unaoongoza kwa matoleo Kenya nzima. Ebe nere district etang'aine ase okorwa gwa sadaka ne chitaisi Kenya ngima. Ukawe ni mtaa wenye makanisa makubwa yanayopendeza Kenya nzima. Erinde be district ebwate chikanisa chiagachegete buya chinene Kenya ngima. Ama baada ya kumbariki hayo, nyuma ketwakwanire mang'ana yogoseniwa, mchungaji huyu mtengenezee nyumba kubwa. Omorandi oyo iga omoroserie enyomba enene aiga kagorofa, enyomba echiete gochigora egoroba, na ndani ya hiyo nyumba kiwepo chumba cha ibada, na ime yenyomba eyio eborore erumu ase agokorera ogosasima, ambapo humo ibada ya Mungu wa mbinguni tu na peke yake itafanyika, sio kula ugali na makande humo ndani. Maye erumu eyo ebe ng'a Nyasaye biekogosasimwa tari chindagera Halafu, halafu mheshimishe kwa gari kubwa naende omwamasikani yokomwa egari enene, halafu watoto wake wabariki mpaka waone vitukuu kwa mchungaji huyu. Omoseseni oseseni abana baye barora bachokoro goika bachokororia. Nyumba yake iwe kubwa sana, maana itakuwa house and home of refuge. Enyomba yaye benene kiagera nigera abe nyomba y'obutamero. Mchungaji huyo akitamka, wazee wa kanisa wanatetemeka na kutii. Ekero omorandi oyo agokwana abagaka b'ekanisa bairoke na koigwera. Pasta akizungumza ndoa zinapona. Ekero pastor oyo agokwana chiamate chiwene. Pasta akiomba watu wanapona. Ekero pastor akwanire abantu bonsi bawena. Na hatimaye naende wewe na mkutano huu tuandaliwe kwenda mbinguni. Intwe abatwasangererekanire aiga otwariganirwe tigosoa igoro katika jina la Yesu. Ase erieta ria Yesu Kristo mobori oito. Amen. Amen. Blessings. Tuweze kurudi kwenda kwenye sehemu zetu. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana tukumwakira Nyasaye ng'ambi ya mono. Pastor Maeta, Pastor Maeta, please come along here. nchwo ngogocha iga. Pastor Clifford, please come here. Pastor Clifford inchwo. This has been like my Timothy. Oyo obeire buna Timothy one. Nampatia kitabu hiki hadharani Nigo nkomoa egetabu eke iga maiso marore, kinachozungumza juu ya Timothy ekegokwana igoro ya Timothy, na kukabidhi uweze kumpatia. nakoeire erinde omoererie. Amen, church. Amen. Blessings. All right. Thank you so much. Sina haraka kwenye mkutano wa leo. Timbwati okwayerera ase omosangererekano bwe rituko ria rero. Ninamwomba Yesu aahirishe njaa. Nigo ngosaba ng'a Yeso Kristo atenenie enchara. Ninamwomba Yesu aahirishe njaa. Igo nkomosaba Yeso atenenie enchara. We wanna do something very special here. Nindigetie gokora egento kere ekiabene mono aiga. Ninaomba wote mkutano tusimame. Igo ngosaba ng'a omosangererekano bwensi totenene. Ninaomba mkutano wote tusimame. Omosangererekano bwensi pi totenene. Unajua tumemchelewesha Yesu kuja mara ya pili kwa sababu tuna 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 vinyongo ndani yetu. Nintwe togerete Yeso atarairanie oboroti bwaye ria kabere, ekiagera ntobwate chindamwamu gete ime yaito. Tuna uchungu ndani yetu. Ntobwate obororo gete ime yaito. Tuna visirani ndani yetu. Ntobwate ebisirani gete ime yaito. Sasa kwa yule uliyemshika mkono, Ase oria kwabwatire okoboko kwaye buna tobwataine iga. Kila mmoja amemshika mtu mkono. Kera oyomo kwabwatire omonto gete okoboko. Tufanye hivi kama kama nione kama kweli mmeshikana mikono. Mokererie igoro iga ngotorore ng'a ee mwabwatanire. Sasa Bono. mgeukie mwenzako kama tulivyogeukiana hivi. Moonchokere oyio morigereranie buna twarigereranirie iga. Ongea kimya kimya, mwambie hivi, nimewahi kukukosea? Kwana ngobobisere ruga ng'ora ng'ora abwo ase more ng'a iga nanya gokogosera. Ongea naye mpaka akubali. Kwana nere goika ancherane. Halafu tusameheane. Erinde twaberane. Ili tupate bubujiko Roho Mtakatifu. Erinde tonyare konyora chinguru chi'Omoika Omochenu. When you are done, pray two of you kwamba Mungu kama hamna shida katikati yenu, God may forgive you that we may be ready to receive the Holy Spirit and we continue with our meeting. Mogokora mosabe mosaberane inwe babere, ng'a Nyasae atoe chinguru chi'Omoika Omochenu aiga ase omosangererekano oyo iga, naende atoe obobui ase obokoreri bwe rituko ria rero. Kama maliza we can get it. Ng'a mwakorire, bono nabo togoikaransa. Kisa cha wajenzi wawili walioenda kujenga nyumba. Omogano bw'abaagachi babere bachiete koagacha enyomba. Kisa cha wajenzi wawili. Omogano bw'abaagachi babere. Kisa cha wajenzi wawili walioenda kwenye kwenye construction site. Abaagachi babere, omogano obo orure bachiete kera oyomo ase arechi koagacha enyomba. Tusome Tiga tosome. Kitabu kama kilivyoandikwa na Mathayo saba fungu la 24 mpaka fungu la 28. Egetabu buna kerikire na Mathayo isano na ibere gochakera ekebungo kia emerongo ebere na bine goika goika. Basi kila alisikia asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kera oyomo oyokoigwa amang'ana aya ane na koyakora, nagwekanigwe nomonto orenge omong'aini oagachete mwaye igoro ase egetare. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, maana misingi yake imejengwa juu ya mwamba. Embura egatwa amo nomwaga, na euro egacha, egatwoma enyomba eria, korende tiyagwa, ekiagera oboroso bwaye bwaagachetwe igoro ase egetare. Nyumba ile ikapigwa, ikapigwa, haikuanguka, maana ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Enyomba eria egaakwa, naende egaakwa, naende egaakwa, korende tiyagwa ase eng'encho yaagachire igoro y'egetare. Yesu akaendelea kusimulia kisa. Yeso akagenderera kobatebia. Na kila alisikiae Na kera oyomo oyokoigwa. hilo neno langu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Na kera oyomo oyokoigwa amang'ana ayane gotayakora. Mtu asiye na akili timamu, Nagwekanigwe nomonto omoriri. mtu mjinga, Omonto otamanyeti kende. asiyejitambua, Omonto otemanyeti. mtu ndondocha, Omonto onga buna eosi. mtu taahira, Omonto omorwaire. aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, Oagachete mwaye ase amaroba. juu ya mchanga, Ase amaroba. akatumia resources kujenga juu ya mchanga, Agatumia enibo koagacha ase amaroba. akashirikisha watu, lakini anajenga juu ya mchanga, Agatumia abanto korende akaagacha ase amaroba. akatumia sehemu nyepesi nyepesi juu ya mchanga akajenga, Akaagacha ase riroba riororo. nayo mvua ikaja Erinde embura egacha. na maji yakafurika Na euro egacha. na upepo mwingi ukaambatana vyote hivyo Nemba nene ekabibwatia. ukaipiga ile nyumba, Bigaaka enyomba eria. ile nyumba ikaanguka, na anguko lake lilikuwa ni kubwa sana. Enyomba eria ekagwa, okogwa kwaye gokaba okonene. Anguko lilikuwa ni kubwa sana. Okogwa kwa enyomba eria gokaba okogwa okonene. Sacha wajenzi wa waliokwenda kujenga. Omogano bw'abagachi babere bachiete koagacha. Wewe ni mjenzi yupi? Aye mwagachi kiore. Tangu ubatizo Korwa kwaga batizetwe. umekuwa ukijenga wapi na umekuwa ukijenga na nini? Aye ng'ai kwabere gokoagacha naende ninki kware koagachera. Tangu kambi ya mwaka jana Korwa chikambi chi'omwaka oria. umekuwa unajengaje? Ng'aki kwabere gokoagacha. Na unajenga kwa nini? Ninki ogotumia ase okoagacha kwao. Katika ndoa yako Ase enyuoma yao. unajengaje? Naki okoagacha. Na unajenga na nini? Ninki ogotumia koagacha. Enyi wanafunzi sekondari mpaka chuo kikuu mnajengaje? Abanafunzi moraiga muri chisekondari abande mpaka chi university naki mokoagacha. Katika business yako unajengaje? Ase biashara biao ng'aki okoagacha. Unajengaje? Naki okoagacha. Juu ya nini? Nigoro ya arari okoagacha. Wapi? Ng'ai. Kisa cha wajenzi wawili Omogano bw'abagachi babere waliojenga juu baagachete igoro ya maeneo mawili tofauti. Asara kabere. Yesu anasema kwamba Yesu nigagoteba ng'a kila alisikiaye neno langu na kulitenda amefananishwa na mjenzi aliye na akili, mjenzi aliye na busara. Haleluya! Yeso iga agoteba ng'a kera oyomo oyokoigwa ring'ana riaye, naende orikora, oyio nigo abwekaniri omoagachi omong'aini. Pastor Clifford, jenga mtaa wako pale katika ile institution juu ya neno na kulitenda. Pastor Clifford agacha okorandi kwe ring'ana riao igoro rio. Jenga mtaa wako katika neno na kulitenda. Pastor Maeta agacha chidistrict chiaino igoro ase egetare. Ndipo utakapofananishwa na mchungaji aliye na akili timamu. Nario oragwekanigwe omorandia obwate obongo bogokora egasi. Kila alisikiaye. Kera oyokoriigwa. Nili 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 google scientific facts ya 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 masikio. Nachiete korigereria aria ase embeo igoro ng'a igoro y'amato. Niligundua kwamba masikio huwa hayalali usingizi. Nkanyora ng'a amato aito tari korara chitoro. Yaani wewe utalala lakini masikio hayalali usingizi. Intwe nabo tokorara lakini amato aito tari korara Na toro. Mungu amedesign hivyo ili masikio yawe tayari kusikia muda wowote. Nyasae oyaroseti bo, ng'a ekero daika ende yonsi amato abe nkoigwa are. Lakini masikio pia yanasaidia mwili uwe na balance. Naende amato aya naro agokora omobere otware balance. Mtu akishakunywa pombe balance inaharibika, hawezi hata kusikia vizuri. Omonto kanyure amarwa, omobere oye gokoengecha, nonya nokoigwa tari koigwa buya. Mkristo asiyesikia maneno ya Mungu ndiye huyu anayeanguka katika dhambi kila wakati, hana balance. Omokristo otari koigwa ring'ana ria Yeso nere oyio okonya kogwa ase ebibe kera engaki, tori konyora akabwate ebalance. Lakini lakini sikio tena lina tendency ya, ya kujisafisha lenyewe kupitia nta inayozalishwa ndani yake. Ng'a amato nabwate enchera agwesibia ime aria okamanyene ase egento gete Nyasae abegete kegocha aroro. Mkristo anayeweza kulisikia neno la Mungu lazima awe na nta ya Roho Mtakatifu ndani yake. Omokristo oyo okoigwa ring'ana ria Yeso noria obwate chinguru chi'Omoika Omochenu ime yaye. Ndipo utakapoweza kulisikiza neno la Bwana. Haleluya! Nario rioka oranyare koigwa ring'ana ria Nyasae. Haleluya! Haleluya mkutano! Haleluya mkutano! Wajenzi waliokwenda kujenga. Abaagachi babere bachiete koagacha. Huyu mjenzi aliamua kwenda kujenga kwenye mwamba. Oyomo akanecha ekiina nigo akoagacha egetare igoro. Akaenda kujenga kwenye jiwe. Akagenda akarigia rigena akaagacha igoro ya rirorio. Akaenda kujenga kwenye jabali. Akaagacha ase rigena rinene riarenge. Hakuenda kujenga kwenye kokoto. Tachiete koagacha ase omokenye. Alienda kujenga kwenye jabali. Akagenda koagacha ase rigena riarandete rinene. Oh, namuona Yesu, namuona Yesu akiwa katika ufukwe wa bahari ya Galilaya. Namororire Yeso kare aria ase ensemo y'enyancha ya Galilaya. Ufukwe wa Galilaya una mchanga mwingi sana. Aria omokenye ore aroro nomonge. Oh, namwona Yesu anaona kuna nyumba zimejengwa kwenye ufukwe, kuna mchanga mwingi sana. Akarora chinyomba chiagachire ororo chinyinge agwo ase omokenye oyio ore. Lakini akatazama juu akaona kuna vinyumba vichache vichache viko juu ya mlima kwenye mwamba. Korende akarigereria gochia igoro aria, akarora ebinyomba ebike ebike bire igoro ase egetare. Ndipo Yesu akayatazama makutano. Walikuwa wanamsikiza kwa makini kama mchana wa leo. Yeso akairana akarigereria omosangererekano omonene oyochete asare, buna oyo ore arero. Kisa wajenzi waliokwenda kujenga kwenye mwamba na wengine walienda kujenga mchangani. Erinde akamana kobatebia omogano bw'abaagachi bachiete koagacha ase egetare na abande ase riraba. Mchana wa leo Yesu anakutazama. Ase omobaso rero Yeso nakorigereretie. Je, imani yako imejengwa wapi? Bono aye, ng'ai okwegena kwao kwagachire? Mchangani au kwenye mwamba? Nase riraba gose nase egetare? Nataka kumuuliza, nataka kumuuliza mtafsiri wangu rafiki, je, kujenga kwenye mwamba ni rahisi au ni ngumu? Ni ni rahisi. Ah, you are lying, my man. Dr. Clifford, please stand up and come here. Kujenga kwenye kwenye mwamba ni rahisi au ni ngumu? Okoagacha ase egetare negento kere ekiororo gose negekong'u? Rahisi. Hiki kijiji Enyoro eke naki ekorokwa? kinaitwa Keumbu Township. Okay. Hapa nyumba nyingi zimejengwa kwenye mwamba au zimejengwa wapi? Ah, chinyomba chinyinge chiagachire ase rigena igoro gose chiagachire ase riroba igoro? Nyingi zimejengwa kwenye mwamba. No, you're not you're not talking. you are not talking, my man. Yes. Mwamba we, we are talking a rock. Nyingi Kuna zimejengwa- nyumba hapa ambao wali, wali break a rock and they built on that rock. Nyingi kama hizo Nyomba nera iga batete egetare ekero bageikere rende ekagachwa aroro. Kama hii ghorofa imejengwa kwa mchanga na isimame hivi kweli? Ni mchanga. Mchanga, hata hiyo ghorofa imejengwa juu ya mchanga. Eh. Nonye ekoroba eria yagachire ase riroba igoro. You may get seated. Nabo goikaransa. Hapa what you know kufikia mwamba hapa how many meters can go downward? Oroche gocha goikera egetare iga ng'aki torareme ang'ana gochinse. Ni nani aliyejenga nyumba amekwenda chini 20 meters? Ning'o oremorete enyomba chimita emerongo ebere gochinsa akamanya gochaka koyeagacha? Je, yupo? Naro aro nono oyomo? Hakuna. Kwa maana sisi ni sisi ku, kama Je, sisi tuna hekima au ni, ni wapumbavu? Igo nabang'aini tore gose nabariri tore? Easy going. Yaani kama tunavyo demonstrate katika kujenga these houses, ndivyo about our Christianity. We like easy stuff. Buna tore abange ase okoagacha chinyomba echi chiaito, nonya na obokristo nabo totaete bobe obore bwa rahisi igo. Kuna lile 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 ghorofa refu la Burj Al Khalifa kule Dubai, walikwenda chini mita 100 ili kuweka foundation. Aria sobo ekoroba nere aroro, bachiete inse chimita emia eyemo, bakaumera egetare bakamana kobeka oboroso. Similarly, katika maisha yetu lazima tujengwe katika mwamba wa kale Yesu Kristo. Nonya nase obokristo bwaito, nabo egwenerete toagacheke ase egetare keria gia kare na kare, oyio ore Yeso Kristo. Wapendwa, nataka kuambia hivi, Ntaete mbatebi iga, ukishaufikia mwamba, hata kujenga kwenye mwamba bado sio rahisi. Lazima upasue mwamba. Kogoikera egetare keria negasi enene erakoreke, lakini naende ekero gwageikereire kogiata nere egasi enkong'u mono. You need to break the rock that it may be leveled, that you may put a floor there. Goika ate egetare keria kereng'anane, omaye gochaka kobeka oboroso bw'enyomba aroro. And you, huwezi kuvunja mwamba kwa kutumia nyundo. You, unahitaji baruti. Tari ng'a nenyundo oratumie gwata egetare keria, rirorio noborutu orarigie. In the spiritual realm, you need the baruti ya Roho Mtakatifu. Ase amang'ana 'obokristo ntoganetie oborutu bwe chinguru chi'Omoika Omochenu. Huwezi kujenga juu ya maneno ya Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu, utakesha. Tekonyarekana toagacheke ase ring'ana ria Nyasae onye titobwati chinguru chi'Omoika Omochenu noemoke. Mjenzi akajenga juu ya mwamba, Omoagachi nigo aragache ase egetare igoro. Akasikia maneno ya Mungu, Iga aigwete ring'ana ria Nyasae, akayatenda, akarikorera. Huyu mjenzi amefananishwa na wale wanawali watano walio na busara. Oyio nigo abwekanirie abasubati baria abekungi bata, batano. Huyu mjenzi hana tofauti na wale kondoo aliowataja Yesu. Oyo iga tabwati ogwatananeka amo ne ching'ondi chiria Yeso agokwanera. Huyu mjenzi ndio wale Yesu anasema kwamba hawa ni ngano katikati ya watu wangu. Iga agoteba ng'a aba iga nabwo engano ase egatigati y'abanto. Mjenzi huyu ni wale ambao wanaoamini kwamba sasa ni saa ya kupokea mvua ya masika tumalize kazi. Abaagachi abwo mbari bagoteba ng'a chire chingaki togwenerete konyora embura y'omwobo erinde tokore emeremo. Hawa ndio wanaoamini kwamba uamsho na matengenezo hauanzi kesho, unaanza leo, right now, under this moment. Mbari begenete ng'a okobokigwa korwa ase abakure kemoika na ogokora oboonchoreria tari mambi bigocha gochaka ndero iga. Hawa ndio wanao overcome sin right now. Mbaria bagoteba ng'a ebibe etokobibua rero iga. Hawa ndio wale wanao wanaobubujika, yani matunda ya Roho yana overflow, yapo ya kutosha. Abwo mbari babwate okwama kw'Omoika, amatunda y'Omoika akororekana ase obogima bwabo rero. Hawa ndio wanaojua dalili za nyakati na wanaishi accordingly. Abwo mbare bamanyete ng'a inki eke gekorekana ase chingaki echi, naende bamenya buna chingaki echi chikororekana. Mjenzi. Abaagachi. Yesu akageuka. Yeso agaonchoka. Akazungumza sasa juu ya mjenzi ndondocha. Agakwana igoro y'omwagachi oria omoriri. Sasa hapa ndio kuna mkazo. Aiga bono nao tobwenerete to torigereria mono. Kwanza nataka kuambia ile nyumba ilipopigwa na, na mvua ya matatizo Ekero enyomba eyio yaagetwe nembura y'emechando, ikakutwa na mafuriko ya magonjwa, erinde eora y'amarwaire egacha, ikakung'utwa na upepo wa fashion, egaakwa na embeo eyio y'emechando, ikakung'utwa na upepo wa social media, egaakwa namabe aria agotoka ase ebinto ebio bie chintaneti okorigereria. Ilivyopigwa ile nyumba ilisimama, maana imejengwa katika mwamba. Enyomba eri nigo yatenenete ase eng'encho yaagachire ase egetare igoro. Yesu akaja katika part 2 ya, ya, ya parable yake, Yeso agacha ase ensemo ya kabere y'omogano oyio oye. Akaja katika sehemu ya pili ya parable yake Agacha ase ensemo ya kabere y'omogano oyio oye juu ya mjenzi mpumbavu. Agakwanera igoro y'omwagachi.